จ้าสุดสุดเลยลงในเนียงมันในสดับวัดชิวขมายปีพบโลกจิตติกรบรอบแอนจัดไงนี้เนียงขยมเคียรัตนาทรงจุนคำวิธีสายระบบวัดชิวขมายปีพบโลกสำหรับไงปดดับมวยร้อยแขมิ้งชนะวอกอัตสะปตสะกรายปีป้อนตามรอยหกซับตรานันไงตีมาภัยปีแขกุมเพะกฤษสะกรายปีป้อนดับรำปีจ้าลงในเนียงหนึ่งมันในสดับจิตติเมตรัยขนมกับสายระบบยังขยมนัดไงนี้ลงในเนียงดับบานสดับ สำหรับบทสัมภาษณ์โลกสารบันเทิงจ้างวางกระแสจำเลยสนาหาเจียดจมวยโลกกำซอกได้ปีกาดังโลกกำซอกได้โลกขนแสนประมุกรัฐบาลใหม่ตามดอยเนตีดันไตรประจำไงบรรทมกเตี้ยเนตีจำในดังตูเต๋อเรียบเรียงดอยเนียงเสียงกระช้าบรรทมกมีเนตีวัปปะทวักไม้เรียบเรียงดอยลูกไม้สุภีรวยให้บรรจาวการวิถีสายไงนี้ดอยเนตีปีนีปีนุเรียบเรียงดอยลูกสร้างเสวิต จากจิตประทานนี้สมัญเจยลงในเนียงสดับบัตรสัมภีร์ระเวียงโลกแสนบันเทือนจ้างวางกระแสสำเร็จในหาจีดนังโลกกำซอกกาปิดไงติดดับปรามแขกกงแพะมนโลกไตรตุลาการจับครวนปิดบัตรยุ่งยงดังได้โลกขนแสนประมุกอิรัฐบาลใหม่จากสมัญเจยสดับด้วยต่อเติม บักเขมบาสานบุญเทือนโสมลมอนกายกรุบแอดอมลูกชิมติวออกโลกลูกเฟรย์ในกัญญาพิเศษคือบองโอนได้กลมปงแต่ตามดานกาบสายตัว บางโอนบันดังเตียงขนมหนึ่งกราบประเทศซาปอร์เมียนบันจบสายโปร่งเปรียดขนมนุ่มเมียนมันดังซาปอร์เมียนละใบละใบในขนมสตรอกหนึ่งอันตรายคิดบันจบสายอัมพีสำดักแกะมาในโจฮุนเซนบันสำไรจัดดังโลกกึมซอกบันไดจีเนียบิพีไวเคมงกุมปงแต่เมียนประเทศประยุทธ์ในขนมประเทศกัมพูชี เตียงน้องหนึ่งกลายประเทศโจจัดดับกาวิพีระบอบโลกกึมศกระโหดดอลโอนพอนยุบิจุนบองบอมาตัวดุบคลาทาโลกกึมศกไอเล่าละใบนะโลกกุปงแต่เมียนกาเป็นจัดเป็นคลามบาปีสำระปีสำนักประเทศประคมาเยืองได้โจจัดตามดานดับในพัตกาพอร์เมียนไอเอาไว้ได้จับอารมณ์บ่มพดคือทาสำได้โจนแซนบานดัง บ่าสำหรับจัดไอเมดวิดาปีพดังตัวโลกเนี่ยวิพีกมศกท่าและเจตวิพีหายเจ้าท่ากันหนักปะประจีจุนจินเนี่ยสำลับโลกมันดึกแกมเลยหายชมบ้านดังสมสุพีปัญหาเซิงเซิงจุ่มวิ่งปัตตะกาหายนักไงที่ดาวพรหมเปิลนี่หายเดกาตลาการหนึ่งเชิงก็หาโลกกมศกดำไปโจทย์บ่มพลื้อ ยังดังหายท่าสนในโจรแซนบานดักบัญชีออยกองกำลังสมัติตะกิจพิเศษคือกรมการครุกรองระบบบาสมดักกระหอบโซเคนเอาเมียนการตรวจปิดนึกหายตามดานเฉินนิกเกียร์กาบากับเอาเด็กกุมศกกระทาเต้ากลางประเทศเหล่านี้ยังดังหายบางคนตามดานเหล่านี้ชมบาสุมสู้สมนุจอมตรองแต่มาดอบาบัดเส้นจะเต้าก็เต้าต้องออกนี่ สารมาเทือนไม่ยังเติบแต่เรื่องสองสากบัดเช็ดเติบพองอะไรก็เติบเจ้าจุนโปเกมุยบาจุนโปบาขนมนุ่งพองได้ขนมเนียมขยมบาสารมาเทือนส้มในยีบันติกบาสันเชียโอนบานเชิงดาวไฮส้มบองขมิ้นเอาไว้เตจุนโปไอโอนบานซอกสบายไฮบรมันเนี่ยได้สลังประปุนระบักขยมส้มไทยตอมขมิ้นบานหล่อจ่อบักขยมส้มจุนโปปนังจ่อขยมมันเมียนกายเตะแล้วขยมโจดเรื่องได้ทมจึงเกะกระตาด้วยสมมติก็ตายยัยแต่นายเรื่องนั่ง
tóc mùi lạch chóng rừng sấy sờ lạnh prong rừng prong sờ lạnh sấy chưa rừng thom đa rừng đẹp thông chiên kế cứ chết camera là chút cho mình được cầm sọc nữa bác sĩ bác sao mà thiên sung làm ăn cài cổ rục bà lục cầm sọc bà con nào bà này mà sao mới một ai du thế chứ nhóm chút cho mình được cam lây thlop để nhóm gì mà bớt đấy thlop kì đánh trình bị hàng cái lạnh sầm phết mùi hay khiêm chút chất thua vây để tăng răng bập hót để khiêm chút chất thì càng làm cái càng là đánh cái càng là tám khoa mới khiêm tay là bị chỉnh hay mấy những cái thầy dân xung lẹ và bọn ông này bà bà mặt đài dân Facebook cái ta sàn một thương xung lẹ ông bị tí tăng cách xung phía bọn tích có bọn tay cái lấy ní có bọn mình chỉ cái lấy xung manh hay thô mà đá đá hay có những dây có ọt khóc đấy bọn ông đắp bị chà ra nà tăng ọc nì chụp chú mùi lục bọn đứt khiêm bàn chụp chú mùi lục kèm lây hay hay bè lời chúc cho mình lúc mình đứt đã chụp tiếng xin anh lúc mình đứt là mình làm bạn hai của ôn ôn là chúng hai của ôn em đâu là lớp chúng sống tốt chúng sống xua thà lớp chúng chúng bong sống xua trong sống nuôi tiền đâu đấy có lo mất lo khơi bong không mình đai trong công Facebook không niệm bong chỉ trang vàng cái sẹt sống lên sẽ hai chết khơi ta khơi cái mưa tràn về là thôi bọn đã thả thì bài rồi mùi hết nhóm có lo tạm bàn mờ này bà học quân chia đồng bông trong xu thà ta khởi đôi ta chắc chắc cái tay như thế bảo sinh chỉ tập pe bị lớn mũi tập pe cứ sốt mũi viết tập pe nhé phần tay tập pe thòm chít rồi cái chắc thà tập pe chặt cái đau cho tới tập pe còn đứt bao nhiêu vốn không liên chuyện ta cả chú sợ bảo bóng cứ bằng tay như sốt pe như vậy mà chỉ thòm đá nhóm cuộc bạc nhóm mình men para trong ta pin đỏ mong thì cuộc bạc nhóm para lúc ta để đi lúc bật này tạm đoan từ cho para cuộc bạc para mình tên tạm đan kết bị chà na rock hat paul bị bảy nhà xì chỉ bị say bảy nhà và thể hiện thân bên trên hay việt lâu cá kết hay mà đòi trong cầu ní cứ miền rừng trong tiết cần để tàu cá kết mình tên bên trên sợ với mình nơi cho môi tê là cực bản thân lục ôn khi mà xong tốt môn nâng ọc môn thà nâng ọc khi mà hai thà lục ôn xong tốt chúng ta không khơi sợ riêng trúc cha những nhóm của khi mà tôi toàn sợ hay dụ bà mang hai bạn dụ bà mang hai cả chứ nằm một con bộ đôi bài sắp bài sắp xàm bầm bơ xàm bầm bơ lộp tạc bà chứ nằm xàm bầm bì xàm bầm bơ chứ nằm rưu cái ai khác xàm mà chú xàm bơ xàm lo mà chú xàm bơ đại lại khi mà bạn sàn bồn thướn thì là tuổi sai sập buôn chăn nằm chăn nằm chơi khi mà bong treo hay bong treo hay chăng bằng khi mà bong ôn bàn chùa mọi thầy bong sàn bồn thướn mới có hai ôn không sốc ấy khi có những chú sợ sẽ có kịch chăn bể hay khi ông trong su ông pì hôm nay với chú kia tay là su đường cồn bảo màn nẹt bạn đang trong su thì chỉ ôn đại cho ôn lang chăn nằm lần nhưng su biết chân mà đồng chân thì chưa kết su ní su still chân bà bên tên tới bây giờ kịch thật bà nhà hà về thôn một đó lắm á dỗ bị đã bên tên có phần tái về đài miền bà nhà hà một đó lắm. Có miền ca tam đàm dương tràn miền ca tam đàm tràn chẳng tới ở đây đại chỉ tu sơn chiết rồi bọc sống cứ sập sai tới miền đẹp mưa tràn trường muốn đấy chứ vì hạ đôi chuyện đào cột đào mui sẽ mẹ sống nhóm cô đào thôn cứ sắp xài ở vị tu sơn chiết rồi bảo nhóm hay tu sơn lại thông trên cái pí thì mới chỉ riêng bằng rùm nè nhiều bài đại miền cũng được chiết và chiết thập tài nắng ở rùm cái nghĩa chưa bằng cô là mẹ phải chia riêng và chia riêng nhé đó gặp lạc đồ hay cũng được chiết thì pí cứ chia riêng thôi rằng là tuần chôn và chia riêng ở quạt chôn ở pí ca ăn là quạt sức rồi bảo quạt thì lúc bóng đăng này bóng lọc riêng sổ chan của đăng này chưa bảo vật sẽ có lâu ai mê đặng nguồm đà miên cầm ai đặc ca cùng mình đi hết mình đã chanh cu bởi chênh dấu bài bạc luôn đi tại tìm một phút cứ chanh bởi chia riêng cả nà bởi chia riêng ngớp lãng can tài chó hơn ngớp khăn ông rộ bắt bởi chia thật bởi tài to hóa hiên to su mà tế
ngập tràn cả ná cứ nẹt đặt nom đại miền này không ai cùng mình đi đại không tụ bầm nai mà phây chín năm đập chín năm sám sập chín năm nắng phía tràn cứ mà phây cho sám sập chín năm mà phây cho sám sập chín năm nắng tụ mình ba này khi buôn thì họ trông cõi nó Cambodia trông cõi cứ chăng bị chia riêng ngập lắm bị chia riêng vô lòng pin đầm lại cả đồ vật sơn đồ bà con mình lên ngập lắm tôi cần cái phơi ấy thế mình trong tụng thọ ở bị chia bồ đoạt tập phơi hàng xa đây tại tụng ác đồ vật sơn đồ bà con tam loạt thầm nói nông sùng cung bị chia tập tài tì bấm phớt gầm bía dài dài chưa mấy nó sau tại mình ai bậc cả đặt nòng cái này rồi trai nào tôi đặt nòng cả người sưu sập tới nhé đặt nòng cả mình rót nâng hơi lại chưa cùng nứt thông đồ bà con hay bậc kết pi cùng nứt thông nắng cái đôi chi gì ôn làng mình mà giờ cái bị chết đó gì ôn làng mình bị pro bằng ôn bị chưa pro ad bằng ôn hôm nay chẳng nông được cao bớt đấy căn để tạm đàn dương căn để trong đằng thái dương thì gì ấy ông pi bớt chết để được chết căn thái dương thì gì ông pi tu sơn nạp bớt chết rồi bao dương thì gì ông pi tầm nọ sai ông pi pành hà chết dương thì gì ông pi cả châu luôn từng ốc địa đầm bầy chết dương thì gì ông pi cả sạ đầy khné công bạc căn khné chết chủng đẹp trâu nọ mẹ nhà một cô đầm bầy chết để chết tu sơn nạp từng ốc nấng bị chết căn để trả ơn từ đó bằng ôn bị chết không ai hãy được chết để trong cơ tha bởi vì bị cô bầm non này pành hà chết đầm bầy chết lực sùi chết thì tôi chỉ ôn làm mình bà cho trong xu cái này tụm niệm tụm loại khmay dương cái tay như thế chặt chấn chặt phật tài là bị chặt khmay dương chặt vinh sài cổ hay khmay dương cái tay như thế chấn mà chua khné tao tụm xu chỉ ôn đặng nên chỉ ôn làng ở lớp trong xu vì thực sự đây chân này thực sự đây chân này ở lớp trong xu khmay dương vinh hay bong sầm tục hay bong miền côn cha ôn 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 ấy chả chỉ lom bong đi chấp ôn ấy giờ thay cùng cùng phần đấy sao chả mới tôi khơi chăng chăng ấy được nhiều việc an toàn ប្អូនប្អូនកំសត់បងចង់សួរថាចុះស្ថានភាពគ្រួសារសួរតាមខ្មែរយ៉ាងថាកូនប្រមាណហើយចាបាត់សំភារនេះនៅមានតសូមរងចាំស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីនេះលោកនឹងអានរឿងកំ្លែងមួយរឿងឈ្មោះថាអាឡេវបានដៃអាចេក្លាក់ទឹកអាមកឡើងបុនចាសូមអញ្ជើញស្ដាប់ដោយមេត្រី បងប្អូនរួមជាតិនិងប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះជាទីវប្បធម៌ខ្មែរសូមជូនរឿងកំប្លែងមួយរឿងដូចតទៅនេះរឿងកំប្លែងល្បើកអាកាំងចៅតាឆាកទី 19 ចំណងជើងអាលើបានដៃអាចីធ្លាក់ទឹកអាមុខឡើងបុនយប់មួយនាពេលអាត្រិតស្ងាត់ អាលាវយករណាត់ខ្មៅមកចងបាំងមុខកាន់ពូថៅនៅដៃស្ពាយសម្បកដើមមួយពីក្រោយខ្នងដល់លោបលោបចូលទៅលួចស្រូវក្នុងជង្រុកស្រូវរបស់អាជីទៅដល់អាលាវកាប់ផ្ដាច់ចំណងទ្វារជង្រុកលើកទ្វារឡើងក៏យករណុកឈើមួយមកទល់កំពុងតែកាយស្រូវបញ្ចូលបាវរណុកទ្វារផ្ដាត់ទៅម្ខាងទ្វារធ្លាក់មកបែកក្បាលអាលាវ អាចារ្យនឹងគ្រត់ភិបិដំណេកស្រ័យចោចោចេញពីផ្ទះមកចាប់អាលាវជាប់អ្នកចិត្តខាងក៏ចោះមកមើលអ៊ូអែនាំគ្នាដង្ហែអាលាវយកទៅសាលាឃុំស្គាល់លខោនរោដូចគោលន់យ៉ាងដូនលខោនរំអើកសំសឹមសំសឹម1ស្អែកឡើងនៅសាលាឃុំ មេឃុំកុយផ្ទះទឹកផឹងយឺអាចោអំបុកចោអំបែងចោលួចគ្នាឯងភូមិឯងនគរឯងគេហៅថាចោទ្រុសមិត្តទ្រុសរាជទ្រុសនគរចោរបៀបនេះលោកចែងឲ្យលក់ទោះបីប្រណីទោះមួយលើកទោះមួយទាល់តែធ្វើអញ្ចឹងទើបមានមនុស្សម្នាមកចោះចំណោះខាងយើងកាន់តែច្រើនឡើងច្រើនឡើងអាលាវលឺហើយភ័យណាស់ក៏ចូលទៅលុតជង្គង់សារភាព លោកម្ចាស់ត្រង់ប្រដាច់ជគុណលក់ទោះខ្ញុំបាទប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណានោះខ្ញុំបាទនឹងបងប្រាក់លួសពីឲ្យពីពីនៃបានប៉ុន្តែពេលនេះខ្ញុំបាទបែកក្បាល
ទីហ៊ានឆាប់ទៅចាប់តាសាលួតមកឲ្យយើងភ្លាមអាមីអាថោងក៏នាំគ្នាទៅចាប់តាសាលួតនៅភូមិក្បែរនោះចងស្លាប់សេកអូសចេញពីផ្ទះមកដល់លោកតាក៏សារភាពទោសថាអូលោកម្ចាស់មានបុណ្យគុណហើយម៉េចក៏បានជាមកចាប់ទោសអូសំណើអ៊ឺអីយ៉ាងចឹងអ៊ឺពិតជាបានសងចង្រុកនេះមែនក៏ប៉ុន្តែចំណាយបាយខាងបង្អួចនឹងទ្វារគឺជាស្នាដៃជាងប៉ាងទេជាអ្នកធ្វើមីឃុំកុយក៏ស្រាប់តែអស់សំណើចសើចក្អាកក្អាយនេះគេហៅថាសំឡកំព
ខ្ញុំក៏នាំគ្នាទៅគោះទ្វារចាក់ទាំងយប់ចាប់ចឹកជួយដាក់គ្នាបញ្ចូលត្រង់ដឹកតាមរទេះយកមកមកដល់ចឹកលាក់ស៊ីជួយក៏សារភាពថាអាលោកផងខ្ញុំហូរស៊ីកាត់ដីខោអាវទៅតាមធ្មិញឈើបើក្រណាត់តូចធ្មិញឈើតូចខ្ញុំក៏កាត់ខោអាវតូចស៊ីលុយតូចឡើងលុយឲ្យហេតុឆ្កាក៏តូចបើក្រណាត់ធំធ្មិញឈើធំ ខ្ញុំក៏កាត់ខោអាវធំស៊ីលុយធំឡើងលុយឲ្យហេតុឆ្កាក៏ធំលោកម្ចាស់មកផ្ទះទឹកផឹងតែជាងឯងទិញក្រណាត់ធ្មិញឈើតូចហ្នឹងមកពីខាងណាអាលោកផងខ្ញុំទិញមកពីភូមិអ្នកងារគឺពួកកូនកូលីលោកម្ចាស់ហ្នឹងហើយបាទលោកម្ចាស់មកក្តៅក្រហាយណាស់ក៏ចេញបញ្ជាឲ្យទៅហ៊ានទៅចាប់អ្នកងារទាំងអស់នោះមកកាត់ទោសនៅសាលាវិនិច្ឆ័យ 3 ស្អែកឡើងនៅខាងសាលាវិនិច្ឆ័យកងខាវតបទទួលបញ្ជាពីម្ចាស់ស្រុកចេញទៅកែនពលសួយសូតឲ្យគេជិះរណ្ដៅចាប់ពួកអ្នកងារទាំងអស់នោះកប់ត្រឹមត្រឹមកប្រងយករណោះដែកមករោះសម្លាប់ចោលទាំងពួចកាលនោះចៅគ្រួចក៏រត់ទៅខត់ខាងកងខាវតបសូមយានចាំមួយភ្លេតសិនទៀនសូមកំទាន់សម្លាប់ សូមរងចាំបញ្ជាលោកម្ចាស់សម្រាប់ជាថ្មីសិនទៀនមុននឹងសម្លាប់
chạy mốc rất tự tuôn sổ bị mốc xa la vấn đề chạy. Nhâm bát xôm to và cái đây xôm ạ phây sức, nông niêm chứa mò cái đây kháng trong cháu. Chầm này chạy xôn có rất tự phát đăng đo thân chây cái nạ bình địch. Xôm anh chơi nạ bình địch chây chui rốt dịch thịt thoa ôi bụi nhạc nghiệp hoang tiên. Vì vô lúc mà chắc nâng xùm lạp cháu là khá miên xôl tê. Thân chây cầm phù nạ bạch bạch chăm bạch nạ cô. Có bạch nhập chí xếch mọc đo xa la vấn đề chạy phía mùi rộng bích. Ê lúc mà chà, mà đích có cái nhạc nghề mọc chích đầy đắm khá bà lạc trọc ấy chả anh đòi mà lần. Nâng bóng phân phân này khám ăn khăn ná ế. Cả nụ, chùm tiêu ám nhạc sạp, có ba kháng là ơn sốt rồi bài cá bạp thật nên chì. Trong cháu tôi tuôn tốt vì bắt thấp bàn kỳ nát khó khăn nát. Bần đà là ôi chắc lạ xin chui mùi, niềng gần tay ra ai mùi, chiêng bàng mùi, ta xà luốt mùi, nhây chì mùi. Nâng chào lêu mùi, sẵn ta rong tố rong pi cho la chọl mùi chùm hiên nô cô. Sa la vân đi cháy, bàn thọl tố rong bụi xuôi xô tiếng ốc nít bí bót bằng phốc bằng phol có lợi dục. Chọn bạc bò tò tăng pra chăng pra riêch ca, trời pra ha chi vứt bong. Chào mộc xa mò khá đấy, gò lược đáy khá rọc lai chôl tò bà. Xùm nhạc bình đức chui bì chà ra na sân tiền pro. Lúc mà chá sốc miền sất gò tịch. Miền đây có tuổi, đồng cơ niên có sợ đuổi, sạc môn có sợ đờn. Nâng bàn sốt bí ná mọc thơ bàn kỳ nạt ở cục cầm rập suối. Nít mình bên chìa cầm hò bọc bụi nhàng nghe tê tiên. Nên chí sẽ đạp hơi có bình thầm tiệt thà. Mình tại phần nốc, bởi tàm bạc về đi ông bí bờ rán ở riết lục chạy anh thà. Si trầy bút cầm chòl sạc ca, si trầy bá cầm chòl sạc kỳ, chặt chương tốt cầm chòl nhạc bì. Chánh phán đấy cầm cháu nhạc nghiệp. Nô cô chênh riết sạch lưu sạch cây. Nô cô chênh cháy sạch lưu sạch ca. Sọp một ngôn trái sạch cây trái bà. Sọp riết bà chía sạch ca trái bà. Thư sài mùi táo xì sâu mùi tàu. Thư sài mùi đáo tượp xì sâu mùi thẳng. Tụ tốt cái đông tốt rô mênh ai bà chẳng. Tụ thông cho khăn tượp lãng đòi trời. Cả nút. Lúc mà chá sọc sẽ đập hơi có bà cây tư vinh thà. Nhi có mình mình chỉ cầm hốc bỏ dương đây. Sọc nón cà tộp, sọc chướng cà bồn, sọc rô bắp cà phón, sọc búa cà xùi. Cà mà sức tôi chứ thông bùm mình chỉ cầm hốc dương ngay ná. Nhi cứ sẵn tay mà chá phán đây lô bà tiên mốc. Thế nên cháy có xông từ tuôn dốc xông nông rương là anh ta to và đo xả lá sao vật nà. Buồn. Sạch lớn, nơi xả lá sai quả nà. Mà hà công phân riêng, tiệt tốc thăng, bà cây thà. Dứt dạ chì. Tua chìa bà mà hà sát có cuồng miền nạp rạch bằng đích chì tì bạc xa. Cả lúc, dường tài tăng bằng trái xe ná. Mà đích còn dạ chì mình lượng rương ca mà sức thông tốt chùa lạc nông sai quả nà ca phóng. Đôi chứ nè, ní cư chìa cầm hót rồi bỏ dạ chì. Tì hiền. Chắc nhạc chí dục tập ra hà chí vứt bông. Thế nên chí có lực đầy ôi à mây à thông chắp chọn sạp xế đặc tục đặc dục tư gần đào tình lì. Chánh phát từng mắt trang bằng tích. Thế nên chí có bộ bùa tì hiên chương tục từng ổn nụ nôm khi nê lên chí riêng rôm ôi bàn sạp bài mà đoan môn đằng sạp. Lưu đôi chú nắp bộ tì hiên từng ổn nụ sạp bài chật nà. Thế nên chí có pháp chết thà. Bởi dương chí riêng thà, à chí thư lạ tức. Ôi đẹp từng ọc nét sài bằng tô thà hay ơ lưu tí. Thì hiền chú lập rộm hơi có sài dầm nón thân hình chí. Thân hình chí có khóc lãng rộm rộm bớt rộm bơn chạc chà chạc bình chô. Rộm phong chí riêng phong. Ai bụi thì hiền có nóm khí nét sài bằng tô ương con xa bái khăn nà. À chí thư lạ tức hay ơ à lì chanh tứ, tự bánh bà vật. A chí thư lạ tức, bà vật bà ơ chú. A chí ọc áo, a chí ọc khó. Bộ dương sạch hô hay ơ hay ơ. A chí thư lạ tức, hay ơ hay ơ. Thế nên chí chạc bạch tòa tập ra chương đuôn ốc cút thư lạ tức bồn. Nếu ông tụ nơi kháng cần say khơi hơi có sạch bạp từ nhạc kháng mục. A chí thư lạ tức, bộ nhạc kháng mục có nôm khi nê lược ra ba láng sạch bằng tô hay ơ hay ơ. Nhạc kháng khói cả sài tiết thả. À chí thư lạ tức mên tên hơi.
អ្នកខាងមុខក៏ស្រែកបន្ទោហើយអើហើយអើមែនទេហើយអ្នកខាងក្រោយស្រែកទៀតថាអាចីធ្លាក់ទឹករត់បាត់ហើយអ្នកខាងមុខក៏ស្រែកថាហើយអើហើយអើរត់បាត់ហើយទោះជានរណាស្រែកយ៉ាងណាក៏នៅតែហើយអើហើយអើសប្បាយណាស់គិតៗទៅកាលបានសម្លាប់អ្នកប្រាជ្ញម្ដងម្ដងវាសប្បាយអញ្ចឹងណា កាលណាទៅនឹងបានសម្លាប់អ្នកប្រាជ្ញបួនដប់អ្នកទៀតបើបានសម្លាប់អ្នកប្រាជ្ញអស់បួនដប់អ្នកទៀតមិនដឹងជាសប្បាយយ៉ាងណាទេមើលទៅដំណាលពីអាលាវឬដំណឹងថាធ្នឹងជ័យធ្លាក់ទឹកភ័យខ្លាំងណាស់ក៏រត់ប្រាស់អាយុគេចចេញពីស្រុកបាត់ទៅរីឯលោកម្ចាស់មុខក៏ស្រាប់តែឡើងបុណ្យឡើងសាក់ត្រួតត្រាកម្មសិទ្ធិចំណោះស្រុកក៏កាន់តែធំឡើងធំឡើង ដងដូនលខោនធ្លាក់ចុះសឹមសឹមបិទបញ្ចប់ឆាកលបើកអាកាំងចៅតាបងប្អូនរួមជាតិជាទីមេត្រីរឿងនេះខ្ញុំបាទនិពន្ធខ្លួនឯងនិងបានផ្សាយនៅតាមវិទ្យុលយងនៅគ្រឹះសករាជ1898ម្ដងនិងគ្រឹះសករាជ2001ម្ដងសូមអរគុណដល់ការយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់របស់បងប្អូន ហើយសន្យាថានាទីវប្បធម៌ខ្មែរនឹងជម្រាបជូនអំពីអត្ថបទផ្សេងៗតទៅទៀតនៅអាទិត្យក្រោយពីខ្ញុំមីសុភីវិទ្យុខ្មែរពិភពលោក